xin na hele hi zo lung ngày na mung mai lâu ni im ni lâu khen chi ma se cha ni in kan khar le chi lung ngày na le mang ang na in min chi moi lai đi hian tu sing mừng nghe mo lung oi ngai le sing bi mừng mặt lên chin hi kan rele ruat ani lo sa ko pa pathian ngai chu rau min rel sa tu ani kan pui thiam Krista sara amma chu kan pa ani mangai top lova mangai tu chu si bai ka bu ka che ima ka lo ku ne fak na ka la ka che ka thiam na thei na song e lung ai đi đâu ren ma se lim lo na kar po ni se nang fak se se hi ka du sa mer ani nang fak na la lo che i si pai buk lo che i la he ka rau re thei tak hian khoi lam nghe a hoi ang le nang pathian nong chu ini en kim chung a ro rel tu in ne lo va yan kha mong lo si bai ka bu ka che ima ka lo ku ne fak na ka la kar po ni se nang fak sel se hi ka du sa mer ani o lao i don nga ye sing mi kan lo pian chan hi asiam tu chi bai buka aro pui na tar langa amata na in lana ane na in pum peki arong chau po tu kan lo ni e chi bai ka bu ka che ima sel se hi ka du sa mer ani